Ngangkat-ngangkat besi. Oh iya. Stop, stop. Matiin lu. Matiin motor. Iya, matiin motor. Oh, matiin saya, mas saya nggak ngojek dong. Oh, pala lu di belakang. Mana? Ini. Helm. Pala saya tetap di sini. Boncengin orang dong, boncengin helm. Enggak, emang saya taruh. Kan jadi capek ngojek begini. Gak ada penumpang, man pala. Gak ada apa-apa. Itu ada apa lu kutu ke dalamnya? Ini adonan colenak. Aduh. Oke. Hei, mau jadi model nggak? Ya udah, ikutin arahan. Ya. Iya, tahan. Pose sok cantik. Cakep. Iya, muka jangan dijelek-jelekin. Oh iya. Jangan ngelewain Kang Potret. Ya, oke. Oke, selanjutnya. Ya. Silakan. Bang, ini kok ini semen ya? Bukan. Keluar. Gak usah keluar ya, paksain dong. Langsung melangkah. Langsung melangkah. Ya. Ya, langsung masukkan Masuk, kakinya. iya. Wah, kita senam olahraga. Ini Boya nih mau olahraga apa mau piknik sih? Ajarin senam dong, biar badannya bagus kayak tante. Ya, ini ditaruh dulu. Taruh ini apa odading? Taruh Naon sih? dulu. Nih, odading katanya. Taruh dulu. Gimana sekarang kalau aku contohin senam yang Senam. bikin happy? Nggak usah senam yang terlalu gimana-gimana, tapi yang penting gitu. Pokoknya yang penting keringetan, ya. Oh iya. Ikutin tante. Lincah banget ya Ikutin tante ya. Let's go. Ayo Boyen, ayo Caca. Iya bagus. Gimana? Kalau Tante Erni goyang begitu, kayaknya nikmat banget, seksi gitu ya. Kalau kita kayaknya kagak ya. Saya dia ada modal, kita enggak ada Boya. Iya nih. Yang penting itu apa yang tadi aku bilang, happy. Happy. Judulnya happy aja. Aku udah begini tadi, tapi nggak. Udah happy Mungkin kamu padahal. kurang gininya, kurang begini. Oh, kurang Tarikannya, begini, kurang iya. Oh, harus powerful. Tapi ya, kalau mau kurus, kayak tadi kita tuh kurang. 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 Kita tuh harus yang lari 5 kilo. 5 kilo tuh. Lari 10 kilo. Aduh. Jadi kalau emang Boyan mau bodinya begini, Kayak Tante Erni nih ya. Iya. mau ikut nggak jogging? Mau, mendingan kita Bareng. di sana aja yuk. Yuk, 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 jogging yuk, jogging yuk. Langsung yuk. Udah ya, aku mau ajak. Ya, aku Boyan. juga. Bye. Bye. Dah. Dadah. Mwah. Lu main comot aja lontong Cirebon. Halo. Lu gimana lu? Jadi nggak nih? Jadi dong. Model. Oh, model. Ah, iya, masa modal? Aku pengen jadi model, tapi gimana dong? Apa? Modalnya nggak ada. Nggak kayak modal, udah tenang aja. Tinggi segini aku Bang Komeng. Ya kan bisa nanti gua bawa forklift. Gimana? Apa itu forklift? Itu yang suka buat ngangkat-ngangkat besi. Oh iya. Stop, stop. Matiin lu. Matiin motor. Iya, matiin motor. Oh, matiin saya, mas saya nggak ngojek dong. Oh, pala lu di belakang. Mana? Ini. Helm. Pala saya tetap di sini. Boncengin orang dong, boncengin helm. Enggak, emang saya taruh. Kan jadi capek ngojek begini. Gak ada penumpang, man pala doang. Emang. Mendingan lu ikut jadi model. Hah? Model. Wah, abang mah orangnya kan nggak pernah bener. Cocok. Cocok apaan? Lu jadi model mandiin jenazah. Bang Dawus. Bang, mandiin bisa masuk angin sih. Turun dulu. Iya, turun saya. Bang, Jadi modif nih pakai tutup salep. Emang tutup bensin begini, salep mah beda. Berarti nggak bisa ada yang beli dong. Emang kenapa? Itu udah tutup. Ini tempat bensin. Kalau misalnya dibuka, bensinnya nguap. Ini makanya ditutup, bukannya warung. Gadang mulu bensinnya. Gue mendingan ngobrol sama bolok. Lah tadi lo bilang katanya bensin nguap. Berarti kan dia begadang mulu. Bukan Katanya masalah- kalau begadang mulu kan nguap terus. Itu nguapnya nguap ngantuk, Bang. Ini nih bahasa kimia, bahasa kimia. Kimia. Jadi- Berat. Udah meninggal. Kok udah meninggal kimia? Kimia. Bukannya aki-aki. Ya lama-lama gue jual motornya. Ribet banget. Kayak ini, Soneta Group tidak manggung-manggung. Karena? Sulingnya dipakai untuk menyuling minyak kayu putih. Ya iseng banget masih nyuling yang pakai suling. Itu bukan nyuling yang bisa di ini. Nyuling itu pipa. Nih pipa Iya, emang panjang. dari pipa, kalau nggak bambu. Iya, tapi itu alat musik. Suling itu alat musik, Bang. Iya. Alat Aku baru tahu minyak kayu putih nyulingnya pakai suling. Lah iya. Beneran itu ya? Lah beneran kalau bohongan ya nggak bisa. sama yang cewek gue dablek bener. Cewek gue dablek pakai lu ditanggep juga sih lu. Udah lo. Iya. Model jadi model. Oh, lah apa sih Bang saya mah. Badan naik mau ojek mulu kena abu. Iya. Nggak mau saya. Hah? Nggak mau, saya mendingan kalau daripada model tuh muka saya kan cetak sendiri, repot. Maksudnya gimana? Ya mukanya cetakan sendiri, limited edition. Lu mau apa, Gul? Maksud saya tuh, saya pengen jadi bos. Kayak orang naik lift aja sendal dilepas. Enggak, pokoknya saya emang pengen jadi orang kaya. Biar nanti saya bisa jadi bos. Kalau udah jadi bos, Ada kaos. Sambil nyanyi ya. Pagi, Bos. Nanang, Apa, Bos? ini ada pelamar ya? Iya, betul, Bos. Kita kan butuh karyawan. Iya, Kita ini butuh karyawan sekitar 200 orang. betul. Saya butuh 2 orang aja dulu deh. Perlu saya panggilkan pelamar pertama? Coba Saya panggilkan sebentar ya, Bos. panggilin ya. Maaf, Bos, ini sisa semalam. Jadi hanya ini saya dapetin. Kamu yang pelamar yang pertama ya? Iya, aku mau ngelamar, Bos. Silakan, silakan. Bos. Astagfirullah. Bos. Bos, Yang ngeliat Garut. aku mau ngelamar. Mbak, maaf, Itu, Mbak. maaf nih. Bos, Wah. Bos, Ya, us. Bos, aku mau ngelamar. Bisa nggak beliin puyer? Untuk? Gitu. Ambilin air minum saya. Persis. Minum? Minum. Breng. Jangan lama-lama, Wok. Iya. Wok. Ya, udah. Tah. Gila, bener. Maaf ya. Mbak mau tuh. Hah? Jadi. Enggak, aku mau ngelamar. Ya, tapi jangan begitu dong posisinya. Kenapa? Kasihan kameramen tuh. Ngapain kamu bawa air? Minum. Ember, Wok, ini. Minum ya, Bos ya? Minum. Masih ada 3 gelas lagi di dalam. Gak apa-apa. Wow. Sama komeng aja lu nurut. Iya. Mbak rambutnya mau dikupiak. Aku mau ngelamar. 12 tahun. 12 tahun, Bos. Masa kamu tidak ngerti-ngerti? Siap, Yang Bos. namanya air minum nggak pakai ember, Wok. Pakai gelas, ini gelas, Bos. Iya, pakai gelas. Seharusnya ember nggak usah dibawa. Bos hargain dong. Saya tugas di sini menyediakan melayani bos. Ini air saya ambil dari Bekasi loh, Bos. Bekasi, Wok. Luar biasa aktingnya. Wok. Wok, saya mau interview. Ini pelamar pertama. Iya, Bos. Oke, kalau gitu kamu boleh keluar ya. Iya, Bos. Oh, belum udah apa-apain lo keluar aja. Jamunya murah. Cepet. Bos. Nama siapa? Nama aku Yeni. Kok nggak lama sih? Lamaan dong. Nggak enak, saya belum siap. Belum siap. Silakan duduk. Nama siapa tadi? Yeni. Oh, lahirnya pasti bulan April. Itu ibu ke Juni dong. Oh, iya. Juni.